no lamsogo haino hai rangchakni Tripura hasteni tini ang oro phai sobaijak. Rajakhor tini obo hai khlaiwi, TISF tei TSF bai block ruwaijijak tini hai jorao Roman script Borok, borok phai tongo, phai tongo, teibo phai tongo. Gathering wngjak tei protest khlainani bagwi phailaijak. Obo hai kheno satung jorao o jagao je borok no hamjaknairok, borok o jagao nangkukmani, tangmani samungno twiwi o jagao joma khlaina bagwi jak. Borokno nai naidi ani jotono lai khe bachalaijak rok. Obo hai kheno o jagao teibo phaijak TISF tei TSF. Borokni tei borokno o tini hai jorao tamo, tamno twi tini omo tamni bagwi borok tini obo hai jorao protest khlaikha, abo swnglainai. Abo hai kheno norok choya karwi ani o chini manwi abo rwgwi tongdi choya. Norok tini o jagao tamni bagwi Obo hai khe chwng dabi khlai phaimani, tabuk bo chini Roman script chini Tripura government no tal bai tal hwnna khlaima kwrwi, tabuk jora chini bortoman mukhyamantri Doctor Manik Saha kwbangma nangya kok saui Roman script bai, chwngno Roman script Belai kheno uanama singcha. Obo hai kheno chini tabuk Tripura, Tripura board, nini ICSE board, CBSE board, o jaga chini tabuk borok se je jaga Roman script ni borok abono, tamo sanai khlai tongo. Kintu chini tabuk Tripura board ni bortoman je mukhyamantri obo hai khe je Roman script ni yapri, Roman script ni tamo simi tongkha, tangwi jonojati rok kaisa script kari mano rok hwnwi sakha. Hwnwi abo Devanagari script, tei wngya khe teibo sai tongo, onnano bini script. Abo tangwi tabuk chini Tripura state 100 bochor no tola khlai tongo. Aboni bagwi chini bisingo borok committee khlaikha je ex MLA je chini abo borok tamo mane je borok to uansukna rwngya je ano sa. Abo hai borok no chini chwng bini lang sana se chini Tiprasa rok tamo Rampada Jamatia ni suru khlaiwi, tei bises khe chini je tamo bortoman je tribal minister je Bikash Debbarma songno ebong jara jonojati kok borok kok sanai rokno ang sana muchungo media ni bisingtwi borok tamo phano borok tamo sana muchungo borok hai se je jaglai borok tamo se ang mane basa chini bubagra omo sak thari bises khe ang sana muchungo order khlai rai bisi bisi khlai 10 bosor chini abo area o bisi Oro High Court o tinbar kok khlaikha. Mane order rwkha, o jemon Roman ayang Koroma Kanchanpur oro, jemon Riyang rokni little settlement abo hai abo hai khe tal banta khlaina borok BCL se. BCL se manthai rok tongmani jemon Niti Ayog ni jeta central government ni jeta scheme tongmani, a scheme rang bo jeta chini develop ni develop, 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 develop. Phaidi khe o jaga o je kwrwng swrwngnai khoroksa khoroknwi rok hai swrwngma. Tini oro sawi mano, jotono chwng waisa ya wainwi ya chwng proti bosor no, proti mano chwng oro Roman script ni bagwi rally khaio, movement khaio, lama kasuo, police rok bai romjago, DSO rok bai chobwi twlangjago, bujago, twi rok bai sarjago, swngmani kokno chwng Roman script bai swina bagwi. Chwng to tabuk college o pori tongo, chwng to tabuk Roman script bai swi manwi tongo. Tabuk je chini mwnai song school rogo pori tongnai, je matric rok ri tongnai, je 12 final rok ri tongnai, ni borok tabuk, borokni bagwi chwng tabuk Roman script sanwi tongo da. Je chini o Roman script o Kokborok de phuru je jaga chwng kanmung chumung, rignai risa kanma jaga khe hwnkhe dol khe nokhorlaio chwng. O Kokborok Roman script no kisa kosto khlai satungo bachaui rally khainai jorao khe chwng borok manya. Ang khe obono sana muchungo chini Tiprasa rokno, chwng chini mani kok Kokborok Roman script sanwi tongo. Norok bo chwngno logi rwkhe belai no chanai. Oro Tiprasa rokno chwng nugo kwbangma no thango phaio, phiyaba chwngno logi rwphaiya. Ang bagwi ang logi rwna koio. Chwng tabuk manya phano chwng hai kheno movement khai thangnai. Maya thangno. Belai belai hambai mwnaino. Obo hai kheno norok khwnai mankha na. Belai kheno Tripura hasteni Tiprasa rok Kokborok Roman script bai swinani hai khe porinani belai khe jwngjalo twiwi. Abo hai kheno tini hai jorao abono twiwi no borok tini hai salo Tripura haste haphangni, Tripura hasteni haphang, chini Doctor CM, chini CM borok gwnang Doctor Manik Saha bo chini hai khe bo rwng swrwngnai rokni manthai sokthai borokni Kokborok Roman script bai swinani gosiya abono Roman script no foreign script hwno, abo hai no twiwi no belai kheno sejaui Tripura hasteo Roman script bai swinani no gosiya. Abono twiwi no tini ni o choba. Borokni tini hai o choba o jodi no Tripura hasteni haphang rok borok Kokborok swinani, Roman script bai swinani no gosina hapmaya. Paithago tamo yapri sejalai chwng borok bai TSF, TISF rok bai bwswk. Saimano jotono chwng Roman script bai Roman script mane A B C D akhor. Abono no tabuk bo Roman script bai ma poriya, ma swiya, nijini akhor bai swrwngdi, nijini akhor swnamwi chwng khlai khe chwng phano bada khlai tongo. Hwnkhe 1967 ni simi chwng abo andolon khlai tongmani, chini mani kok bai khe chwng kok, mane, porinani chwng nangnai, swinani nangnai. Ar chini kok bai chwng swikha hwnkhe, Roman script bai swikha hwnkhe Yakrom de, yakrom de, human chain. Kaham ni kaham. Yakrom de, ekdom yakrom de, human chain se. Saro teibo kaham khlai manai. Aboni bagwino chwng jara tabuk bo porikha chwng Yak ta yakak de. Oi, yak ta phiyok de, yak ta phiyok de kebo. Ang tini no media ni bisingtwi ang sana muchungo abono. Chwng bo jaga, chwng bo jaga chwng tongkha, chini borok rok. Abo se proshno khaio je chwng tamo mui bai mai chanai, tamo songwi chanai, bui se suggestion rinani hinwi. Mane, o kokno bwle, ang bo bai purinai, ang bo bai swinai, abo ani rights, abo se chwng sano bwle. Abono swrwngdi, tamo bai ani Kokborok, asole chwng 184,000 ni bongsodhor o hani, chini kok bai chwng porinani muchungo. Abono swrwngdi, ar nwng sabo ba, chwng tamo bai porinai, porinai, poriya, abo nwng choose khainai. Ang tamo bai mai chanai, bo mui songwi mai chanai, nwng choose khainai sabo. Abo ekmatro Tiprasa ni. On khaijak no, olo edit khaidi. Ma'am, jodi chini Kokborok no, chini Tripura hasteni haphang rok, Roman script bai bo siliya no hwnkha hwnkhe paithago tamo.